Appíng kolopé good morning. Mane, silo ekpakné médírkané video ko nolum bipala madung. Odokké sé video sé nolu jako kal motor sé Rameswar Boro ké video ménamé clip dém latung sé video sé loi modung. Nalukai, kapé odokké kodé yokkonampé ikana jako lukitokan nokkonan. Bí okkai July do 8 tarik dopé ngom poisa ngom bil dungmakui. Or 8 tarik dokké poisa bige kula longkon dokkéna tani dé ngom nutokuman. Aji 2 din hol. Muyai kuson, muyai kuson onna malang olu. Bím katu katul dungai silolo po bí. Oko ka kobor kojin kama okolai mane bí buari ko dukbo ka émna tatdung. Buari dém sin bí dukbo gela ba. Tolo okkai tokké émna bole Simen Chapori tokké. Simen Chapori tokké ne. Are, bí tolokké buari ngana de. Buari nga bulukké sinna okolai tanié mal gídakai. Mal gíla tani kídí sin silolo poko turong ko sin bitokumang. Bulu aru ngolu number ko sin latum tomang. Latum tomang. Édémpila bulu kapé okoloi mokké toson émna nang ngolu mala. Oro mane nengkang ke kasin aro ke man bek danto kuma. Ini bek danto kuma bon. Oke, aku okolokké tadek daggom, okolokké karek daggom. Sekai okolai kapasudak gom mane ngom. Lada odang. Sigom sinda mane ngom ladam bilang kukam nana ngom. Dangkan bilang. Bulukké do:lu dé Morisuk, Majuli Morisuk ko do:lu dé mane bíkké aminé Rohan Tayo, odokké séko sé Tamil Nadu bo agerém gerga. Odokké séko sé yokkana kinpadung, tatpadung. Odokké amil ludung Simen Chapori tok buari ako dukbo kana tatdung. Sikang itu dukbolai bolai mane khobor pati patok masun mobile in mane patok ma number. Odokké Simen Chapori tok hi matalo gíla endak. Simen Chapori tok si number lapna bulu rasa khobor pamala mane okko si kinma pamana piladung. Ngolukké Tamil Nadu ko ngolukké Mising tani bulu boja ko dumana bulu bulu manga appíngé sékoi karakum. Please nolu kabe dang lo contact ko bilang ka, sé number. Sim silo dina aitok mau. Tani tani mane kagin tok mau mane jikunu melo kallo kagin ko lasu tok tani adi ko tok tok. Thik teneka si Mising ka aga abodan sebenarnya. Odokké ngolukké baire Tamil Nadu he ngolukké baire boja ko Mising manga dum si aikangan ko jati jira dolangka. Odokké nolu sékai bím kabe dang lo, please nolu bím contact penami pansiyo. Appíng sé video sé share penami pansiyo.